Khaus tes khaus taw kawg li lawm. Mus nrhiav cuam ntaus. Yawg loj, cas tog tav no tsis muaj ib txhaj cuam peb ntaus yuav khaus tes khaus taw luaj ne. Mus nrhiav. Kuv tuaj teb thaj teb no na. Kuv pom Hmoob dhau kev mus los mus los, peb nyob ntawm txoj kev no zov ces tej hnub peb muab lawv ntaus, lawv tuaj dhau kev peb ntaus kiag xwb. Ua li kiag. Ua li kiag. Nej hais los txoj kev no peb muab xyuas kiag xwb. Ua li. Ua kom av kiag xwb. Yawg loj, muaj tus ntxeej mus txog tod. Tiam sis peb muab ntsais kiag xwb. Ua li kiag. Ntsais tam sim no na. Los. Cov phooj ywg, nej tav kuv kev ua dab tsi? Ntsej muag, koj paub cas peb tav koj kev? Hla dhau txoj kev no yuav tsum muab rau peb rau koj hla. Hu, es cov npawg, nej hais cov no yog dab tsi mas kuv twb tsis paub ne. Cas koj tsum los na, cov no yog nyiaj mog ntsej muag aub. Ob cov phooj ywg, nyiaj ces kuv tsis muaj, yog tias nej muaj nyiaj xwb ces kuv tsis muaj nyiaj, thov nej cia kuv mus. Tsis muaj nyiaj los? Nuj Noob tshawb. Yog los, kuv mam tshawb nej mus. Muaj lub maiv, kuv lub maiv os. Nqa los rau kuv. Nqa los rau peb yawg loj. Nuj Noob, puas tshuav dab tsi lawm? Los kuv twb tshawb tag nrho ces tsis tshuav dab tsi, tshuav nkawd tib lub maiv ntawd kuv yuav muab rau koj xwb os. Nuj Noob, nqa mus xyuas. Ua li. Well, I'm not a crook. Kuv tsis kom nej nqa, kuv kom nej sawv mus ntaus nws na. Ntaus kuv los, ntaus kuv los, koj tub zam, ntaus kuv los, ntaus kuv los, Ntsej muag no hais luaj, ntsej muag deb ua tau li, li thiab.